Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Keluarga besar almarhum Bapak Haji Juwadi bin Bapak Tuan Haji Sahabuddin, saq berep-rep pelungguh tiang hormati, cintai, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu jamaah tahlilan, jamaah nyeribu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring berep-rep syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara tengiring berep-rep ucapan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring berep-rep bersolawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sane taneman atau sane eman, pelungguh tiang mulai tahlilan atau zikir atau nyeribu, sekedar dari mukadimah, dari peringatan tibaq pelungguh tiang niki, tiang yaq sampeang sekediq tadzkiroh, jari peringatan tibaq pelungguh tiang niki, bahwa eleq malem metang almarhum Bapak Haji Juwadi bin Haji Sahabuddin niki, niki sangat perlu penting pelungguh tiang yaq jari perajahan, jari peringatan bahwa suatu saat memang wajib pelungguh tiang yaq tezikiran, yaq temetangan maraq entan saq niki. Sengaq idup pelungguh tiang leq bawon dunie niki, sampe pelungguh tiang idup to akhirat, sampe penghujung, apakah yaq jari isin surge ataukah yaq jari isin nerake? Apakah yaq jari penghuni surge, apakah yaq jari penghuni nerake? Niki kesimpulan eleq dalem perjalanan solat fardu saq kewajiban tipaq pelungguh tiang umat Islam lime kali dalem sejelo sekelem, saq merupakan rukun Islam saq kedue, mendirikan solat fardu saq lime kali dalem sejelo sekelem. Niki adalah jari simbol kehidupan pelungguh tiang eleq dunie niki sampe seterusne. Saq pertame adalah solat fardu zohor. Zohor nike makne zohir. Zohor nike makne nyate, makne pedas atau jelas. Niki adalah simbol tibaq pelungguh titiang niki, jari tande tibaq pelungguh titiang niki bahwa pelungguh titiang niki sampun tebijeang, sampun telahiran ojok dunie niki. Sampun jelas, sampun pedas pelungguh titiang lahir ojok dunie niki. Niki simbol langan waktu Zohor saq empat rekaat niki. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sogolan pelungguh titiang langan dalem tian inaq ojok dunie niki, sehingge pedas, sehingge jelas, nyate wah rue tesaq mungkil eleq dunie niki. Niki adalah simbol langan perjalanan waktu Zohor saq empat rekaat niki. Demen wah teanakan atau zohir nyate eleq dunie niki. Kemudian, jarak antare waktu Zohor sampai waktu Asar niki kurang lebih atau lebih kurang niki sekitar 3 jam. Niki adalah simbol eleq baruq teanakan sampai tebaleg, sampai teakil baleg. Napi yaq tegaweq eleq baruq teanakan sampai teakil baleg niki? Utlabul ilma minal mahdi ilal lahdi. Nabi pelungguh titiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perintah pelungguh titiang niki beguru ngaji, tuntut ilmu, eleq mulai baruq teturun giung sampai pelungguh titiang tame liang lahat. Nah, jari kewajiban pertame tibaq pelungguh titiang niki demen tuah teanakan sampai tebaleg niki adalah beguru ngaji, tuntut ilmu. Adeq tetaoq berembe care istinja atau bebisoq waktu tekadaq hajat, berembe care bebisoq waktu temeneq, niki perlu teaji, perlu tepelajahan seendeq teman baleg. Kemudian adeq tetaoq mbe aiq saq bau tekadu bersuci, aiq saq suci malik bau tekadu bersuci. Sengaq ie araq masih aiq saq suci, laguq ndeq bau tekadu nyuciang, ndeq bau tekadu bersuci. Maraq misal aiq teh, aiq kupi, aiq Sprite, aiq Coca-Cola, ie suci nike bau tinem, laguq ndeq bau tekadu mandiq junub, ndeq bau tekadu uduq, ndeq bau tekadu sucian najis, padahal ie suci. Nah, jari niki harus ketaoq. Mbe aiq saq suci kance mbe aiq saq suci dait ndeq bau tekadu nyucian, mbe aiq saq suci saq bau tekadu nyucian. Nah, niki nah saq wajib pelungguh titiang yaq perajahan. Kemudian wajib pelungguh titiang yaq perajahan berembe care berudu, mbe sunah-sunah waktu saq berudu, mbe saq termasuk fardu udu atau rukun udu, berembe care mandiq junub, pire rukun mandiq junub, pire sunat mandiq junub. Nah, niki wajib pelungguh titiang yaq perajahan sendeqman pelungguh titiang niki baleg. Kemudian berajah berembe care sembahyang, pire kelueq rukun sembahyang, pire sunah-sunah saq araq leq dalem sembahyang, mbe saq teparan sunat taba'at, mbe tekene sunat hai'at. Nah, niki saq wajib pelungguh titiang yaq perajahan, sesampun pelungguh titiang tebijean atau telahiran ojok dunie niki. Napi sebab? Sengaq pelungguh titiang niki yaq tame ojok waktu asar. Napi makna, napi simbol waktu asar sampai magrib nika? Jarak antara asar kance magrib nika kurang lebih 2,5 jam atau 2 jam setengah lebih kurang. Niki adalah simbol langan kehidupan pelungguh tiang saq leq dunie niki saq sanget isiq singkat. Jari, lamun wah bale nike tinggal tiaq ngamalan. Tinggal tiaq amalan napi saq sampun teguruan, napi saq sampun tepelajahan, sendeqman pelungguh tiang bale nike kewajiban-kewajiban pelungguh tiang saq jari umat Islam niki naye simbol langan waktu asar. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Wal asri," demi waktu asar saq keri semenaq liaq serep jelo. Nah, niki makne demi kehidupan pelungguh tiang saq keri semenaq tiaq mati. Sehingga asar niki secara bahasa arti memeres. Maraq misal mangkin popok tepakean, demen uaq popok saq ndeq teman jeloq niki pijet, juluq ie bahasa Arab niki asar, saq pijet pakean niki buat jeloq kali ie jelap, tes. Maraq nike lah umur pelungguh tiang leq dunie niki sanget isiq singkat. Teibaratan maraq jarak waktu zohor kance waktu asar. Maraq niki isiq singket idup pelungguh tiang leq dunie niki. Nah, jari ie lah taoq pelungguh tiang yaq gaweq kewajiban-kewajiban saq jari umat Islam niki. Nah, kemudian tame lah waktu magrib, magrib niki jelo wah serep. Lamun wah serep jelo, jaq niki makne pelungguh tiang niki sampun bilin dunie niki. Nyawe pelungguh tiang sampun sugul langan dalem awak pelungguh tiang niki. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Mun wah dateng waktu magrib niki, artin lamun wah dateng ajal bates idup pelungguh tiang niki, ndeq bau temajuan, ndeq bau temunduran, walaupun sekejep mate. Ndeq bau temajuan, ndeq bau temunduran, walaupun sesaat, semandaq maraq niki. Nah, nikilah saq perlu pelungguh tiang yaq eling-eling, yaq inget-inget. Bu demen wah tebilin awak niki isiq nyawe, niki simbol langan waktu magrib. Nah, bu jarak antare magrib dait ise niki kurang lebih atau lebih kurang sejam setengah. Napi makne, napi kene? Berembe-rembe entan tiaq tetunah tekangen siq keluarge. Apapun jari, yaq jari presiden, jari menteri, jari buruh leq dunie niki. Lamun tuaq tebilin isiq nyawe, ndeq naraq dengan jaq sampe teanggep moneq leq dunie niki. Ndeq napak yaq tadiq sampe bemingguan. Araq semendaq tadiq paling araq sejelo due. Lamun mate ndeq jaoq taoq maraq nike. Niki lah simbol saq teadiq awak pelungguh tiang niki leq dunie lamun wah tebilin isiq nyawe niki maraq ibarat selak magrib kance ise araq semendaq leq dunie niki. But tepitean tukang pendi, kemudian tebungkus, tepiaqan kurung batang, tekuburan atau temakaman. Araq semendaq. Nah, niki lah simbol langan kehidupan pelungguh tiang leq dunie niki, lamun tuaq tebilin isiq nyawe niki, maraq ibarat jarak langan waktu magrib kance waktu ise. Nah, kemudian ise nike napi artin isya? Isya nike artin peteng. Napi saq peteng? Kubur. Napi paran peteng leq dunie niki? Ie petengan kubur. Lamun tiang ndeq jauq dile, ndeq jauq sandi leq dunie niki, niki wah amal saleh, pegawean-pegawean saq solah saq karena Allah niki. Ie setiap terangan kubur niki. Laguq jarak antare waktu Isya sampai subuh nike kurang lebih atau lebih kurang 9 jam. Ye kembe pun 9 jam jarak nike. Sengaq ye toq tiaq teketuanan siwaq macem isiq malaikat Mungkar Nakir saq jari wakil Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye yaq ketuanan pelungguh detian niki eleq dalem kubur, eleq taoq saq sanget isiq peteng nike. Nah, bu tumben saq neleq waktu nike. Taoq pelungguh detian yaq bedet kance malaikat Mungkar Nakir nike. Selame niki saq dengah tecerite doang. Cerite malaikat Mungkar, cerite malaikat Nakir, laguq ndeq tuah bedet, ndeq tuah serioq. Nah, bu eleq dalem kubur jaq wajib pasti pelungguh detian yaq bedait. Nah, ye bu tiaq teketuan siwaq perkare. Nah, ye bu kurang lebih jarak antare waktu Isya sampai waktu subuh nike adalah 9 jam. Pertame, yaq teketuanan sai Allah Ta'ala. Kedue, sai Nabi. Ketelun, ape agame. Keempat, nembe kiblat. Kelime, ape jari ikutan. Keenem, sai semeton. Kemudian teromboq malik telu. Masalah umur. Berembe care tekedun umur saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah kedun tegaweq pesuruq Allah, jauqan larangan Allah? Atau kedun gaweq larangan-larangan Allah, ndeq temele kedun gaweq pesuruq-pesuruq Allah? Wajib pasti yaq teketuanan lemaq niki ke kubur. Kemudian mengenai ilmu saq tesodoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Berembe care amalan ilmu niki? Apakah amalan semata-mata karena Allah atau karena ada udang di balik batu? Nah, kemudian saq kesiwaq mengenai harte, due bande saq tesodoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Julu budi langan tiaq teketuanan. Mbe langan mauq kance berembe care teguneang. Lamun masalah harte jaq due peketuanan, mbe langan mauq kance berembe care guneang. Nah, nikilah siwaq peketuanan kubur niki. Nah, ye bu 9 jam kurang lebih jarak waktu Isya kance waktu subuh. Alhamdulillah, pelungguh detian tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedun umur temaraq entan saq niki. Kemudian amalan ilmu. Kemudian harte-harte saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedun tegaweq pesuruq-pesuruq Allah, jauqan pembalaq-pembalaq Allah. Alhamdulillah, niki saq perlu pelungguh detian yaq syukuri. Terus menerus pelungguh detian nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adit saq tebimbing tetuntun isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq bae yaq merase bedoe daye upaye. Ndaq bae yaq merase bedoe daye kekuatan. Adit tetulung, adit tebantu. Sehingge yaq tebantu lamun masih bedoe daye upaye, masih merase bedoe daye kekuatan. Tetep merase hine, merase ndeq entan tetaoq. Lamun ndeq tetulung, lamun ndeq tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring kereng-kereng amalan kalimah la haula wala quwwata illa billah eleq dalem pegawean pelungguh detian saq bilang jelo. Napi saq yaq tegaweq ndaq merase tao gaweq. Laguq merase tetulung isiq Allah Ta'ala, bu tao gaweq pegawean-pegawean nike. Nah, ye bu yaq kurang persoalan lemaq eleq kubur. Lamun selapuq-lapuq ite doang merase kuase, merase mampu, merase ceket, merase tao gaweq, janeh jagaq. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Ape saq merase ceket, tao, pinter gaweq isiq pelungguh detian, isiq ite niki, yaq besu. Yaq sede, yaq binase, ndeq bau jari semut. Wa ma indallahi baqi. Napi pegawean-pegawean saq merase tetulung tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq tetao gaweq pegawean-pegawean nike. Nah, niki saq bau jari senu, saq bau jari bekel. Buq tinggal tiaq praktekan dalem idup pelungguh tetiang saq bilang jelo niki. Nah, kemudian silaq tengiring beriuk-riuk nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk almarhum Bapak Haji Juandi bin Haji Sahabuddin, sengaq beliau niki salah sopoq anggote Majelis Zikir An-Nur. Nah, buq tengiring beriuk-riuk tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq teampuni dose-dose salaq niki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tekican rahmat dait nikmat leq dalem kubur. Tekican kemantepan dait ketetepan dalem kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Sekedar niki tazkirah atau mukadimah kelebihan. Kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, bismillah.